Ranna maja! Ranna maja! Raju! Reede. Me oleme kõik seda hetke kaua ootanud. Nagu see oli reaalselt vist üks top requestidest, mida ma põhimõtteliselt igapäevaselt sain. Ja lõpuks on see hetk käes, kui me hakkame vaatama Ranna maja Raju Reede teist hooaega. Ja teate, ausalt öeldes mina vaatan väga, sest kõikidest nende sarjadest, mis me siin meie kanali oleme teinud, Rannamaa ja Raju Reed on reaalselt üks lemmikumeid. Kui sa paned ühte saatesse klubis pidutsemise, alkoholi, külaliste wingmanimise ja Rannamaa ja staarid, no mida enam saatelt paremat tahta? Ja kes pole mingi lime kombel meie varasemad siis Raju Reede episoode näinud, siis küsimus on see, et millega sa tegeled. Aga Raju Reede on siis tegelikult põhimõtteliselt, mis ma ikka seletan? Las ma lasen USA Andrei seda seletada. See on siis selline saade, kus esimese hooaja osalejad lähevad kõik koos peole ja nad võtavad kaasa ühe inimese, kellele nad aitavad siis leida kaaslast. Ja see ongi nagu saate point. Ja it's about it. See on põhimõtteliselt wingman. Show. Ja ainuke erinevus siis teisel ajal on see, et seekord on wingmanid, eks siis Merilin ja Seidi asemel Helena ja Victoria, kes olid siis teises Rannamaa hooajal. Aga ühesõnaga jah, kuna me oleme siin ikkagi mitu korda seda Raju Reede saadet vaadanud ja kõikidele teile on see väga meeldinud, siis me saame Go3-lt eksklusiivse loa, et me saaks seda ikkagi edasi vaadata. Nii et erilised tänud siis Go3-le. Aga teate, ma jään lihtsalt vait, sest mina juba jõua ära vaadata, mina tahan seda asja vaadata. Seega hakkame siis vaatama Rannamaa ja Raju Reede. Hooaeg 2, part 1. Kui mõnus oli seda öelda praegu. Rannamaja suhtes asi Puntra Inglitel on kavas tänasele üksikule hingele otsida kaaslast Tartu ööklubist Level. Let's go! Esimene episood ja me läheme Tartusse. Jällegi kordan, et kui sa pole Tartus pidu pannud, siis kas sa oled üldse pidu pannud? Aga no, Levelisse minek. Ma arvan, meie OG'd juba teavad, mis koht sel Level on. Ma olen väga harjumatu teiega siin istuda. Kui te olete pooltki sama normaalsed, oota, kumma koht on nüüd seda öelda? Seidi või? Siis on kõik hästi. No sina ma tean juba, et... Oota, üritas nii viisakas olla, kui üldse võimalik selle Merilini vastu. Aga no kohe üldse ei tulnud välja. Ma olen mingi 30 sekundit sees olnud praegu. That's what she said. Aga juba on mingi puude ladumine lihtsalt. Tatjem, peoloom nagu sa oled. Need tüdrukud on... Nad on rajud ja... Ma tean, et sellest tuleb ikkagi sama aega saade. Mina olen valmis, mina olen kosemoor. Mina seast endal kedagi ei otsi, aga ma aitan teistel kõigil leida. Loodad ka äkki kohata kedagi? Ei, sõlm, et see on kindlasti, et nagu kui tuleb mingi norbik tüüp, siis võibolla, et teeb nüüd sütte ja vaatab, mis saab. Leiame sulle midagi. Aga jah. Kas Victoria on enda rääkimiskiirust natuke aeglasemaks teinud? Ma nagu natukene sain isegi aru, mis ta ütles praegu. Näeda, mis sa ootad? Mis ma ootan? Mis sa ootad Raju Reedest? Ma tahaks, et oleks vahva. Et oleks palju inimesi. Äkki tulebki. Vaata, kuidas võtab lonksu ka selle peale ka. Ära ei ütleks, on ju. Kuule, aga lähme võtame selle uue madalise peale ja lähme otsime talle ühe toreda... Oota. Kaaslase. Pane mulle veidi. Tühna ei tohi. Cheers. Teeme ära. Now, let's go. Tüdrukud ei jõudnud isegi nagu esimest normaalset toostiga ära öelda. Aga Helenal oli juba esimene klaas otsas. Siin läheb pigem lappamana. Selle saate noor vallaline neiu, 18-aastane Carmen, võetakse bussi peale Nõmmene. Jõpp, ongi sama tüdrukna. Ta oli siis meil ju Rannamaja esimesel vallaliste peol, kus olid ka siis legendaarsed Veiko ja ta sõber. Aga no jällegi see lihtsalt tõestab mu pointi, et igas saates on ühed ja samad näha. Neil eelmisel vallaliste peole hakati tasuta flyerid, et no, et kui sa juba jooma ja laaberdama tulid poole Eesti, siis sa oled oodatud Raju Reede saatesse ka. Aga vallaliste peol see tüdruk oli suht selline tagasihoidlik, kus temast nagu midagi kuulda ei olnud, nii et anname ikka tüdrukule võimaluse. Tere! Särava ja särtsaka Carmeni hobideks on võitluskunstid ning väikest viisi trofeede kogumine. Aga
siis reaalselt nagu otsid kedagi või? Jaa, otsiksin küll tegelikult, jaa. Me otsime sulle, sina ei pea sellepärast täna põdema. Ma arvan, et see saab väga keeruline ülesande olema täna. Mis sul nagu on kõige pikem suhe? On olnud 6,5 kuud, siis kui ma 15 või midagi sellist 16, et see ei liia. Millal viimane on? Eelmine aasta. Mulle meeldivad noormehed sellised, kes on mõnust pikemad, minuga suhteliselt sama iseloomuga. Ma olen suhteliselt energi... Hakkab pihta enam. Ma mõtlesin, et seda lauset ei pea nagu enam kuulma, kui seidit saates ei ole enam. Aga näed sa, ma eksisin. Tervitused kõikidele lühikestele inimestele. Kõigiline, särav inimene. Käin karates. Karates, tegelikult! Ja homme lähed... Mis pöö sul on siis? Peaks olema oranž triibuga. Kaugelt see. Ta on sõike keskel. Ühesõnaga, sinuga ma kaklema täna minna ei taha. Ei ole vaja! Võitlus... Ma hakkasin natuke kartma nüüd. Ja Aada, ma olen sinu pärast pigem mures, mõelge, Aada toob talle mingi vale kandidaadi. Ja siis Karmen on nagu, kuule Aada, lähme räägime veits väljas. Tule, ma näitan sul midagi. Tule. Kunstide teemalt minnakse sujuvalt üle voodi teemadele. Rannamaja inglid meenutavad, et kui nemad veel nii noored olid, siis seksikogemust neil väga palju polnud. See kõik tuli hiljem. Ei noor. Ma olen veel aega küllalt. Ma olin 18, ma ei teanud, mis pooled asjadki siin. Ma siia maan ei tea, mis pooled asjad siin. Pole, ma olen 18, ma ei olnud mitte nii. Räägib inimene, kes pesi hambaid rannamajas. Aga veel teinudki, ma olen aga... Ai, minul hakkasin need trend juba 16-aastased peale. Ja meil oli sõbrannadega sõike hea kihve, kes või kellega rohkem magab numbrites. Issa, missa! See oli nagu võitsi kandida. Ah! Tüdrukud peavad selliste asjade peale kihla, või? Wow! Kutid... Meid on ära kasutatud lihtsalt. Ma ei tea, kutid tavast peavad kihla nagu selle peale, et kui sa oled, ma ei tea, kuski klubis, sa ütled oma sõbrale, et kuule, ma olen sulle viieka, mina ütled ole, ma ei tea, see on mingiski sõike pick-up line, enne. Aga no tundub, et Karmeni sats on pigem selline, kes ütleb, et oh, ma olen sulle viieka. Mine pese aknaid temaga veits. Kihlvedu, okei. Sõike hea võistlus oli küll. See on mingi nõmme. Kes võitis? Kes võitis? Kes magas? Kas Elena just ütles, ma kuulema uuesti? Sõike hea võistlus oli küll. See on mingi nõmme. Kes võitis? Kes võitis? Ta ütles ju, et see on mingi nõmme teema, et sellised asju korraldatakse. No jah, tundub, et Helenal on väga head suhted nõmme rajooniga. Kes magas? Sa võitsid või? No mul on hetkel 11 tõesti. Oota, mida? Äkki saab täna 12. 11, saab 12. Jah. Võibolla ma olen natuke vana. Jah, palju sulle endale ja su kannadel oli. 10 või 9 või sellist kõik. Saad rumpad üle. Ühesõnaga, kui sina ütlesid, et täna võibolla kanadiipul ainuke, mis su suus on, siis võibolla sulle tehakse ära. Ja ma loodan, et ta teeb täna ära. Mul ei ole vaja seda sama mainet, mis rannab. Noor neiu. No esiteks Elena, ma arvan, hambapesu mainet on päris raske ületada. Aga no teiseks, ma ei tea, antke lihtsalt kommentaaridesse teada, mis te nagu sellisest teemast arvate. Sa 16-aastased hakkad oma sõbrannadega, sõpradega tegema mingid kihlvedu, et vaadate, kes siis rohkemate inimestega magab. Noh, ma ei tea, no aga kes olen mina charge'ima on ja muidugi, noh. Ajad ka muutuvad aine, et kui me varem muretsesime ikka selle pärast, mis pilti reiti panna või et mis me pärast põhikooli teeme. Praegu pigem tundub, et asja on nii, et tavai, okei, teeme siukse diili, et kepime nii paljudega kui võimalik ja vaatame, kes meist võidab. Aga no sõbrad, nagu öeldakse, siis ajaga tuleb kaasas käia. Ei ole vaja sellise asjaga kaasas käia nagu. Aga on juba oma jagu kogemusi omandanud. Ma olen leinud enda ümbert noormehiga, et ma olen nagu koolis käinud ja ma olen nagu leian sealt inimesi. Et kui sa nagu oled kuskil nagu tööl või kuskil nii-öelda huviringis, et sa näed, millised inimesed siis ümbritsevad. Et kui sa võtad tänavalt mingi suvalised, siis sa ei tea, mis ta minevik on ja sa ei tea, milline tegelikult on. Aga kui sa tead seda nii-öelda mitu aastat oled aga huviringis käinud, siis sa nagu tunned tänavahem ära juba. See ei ole reaalne.
Nagu Karmen ei teinud üldse seda asja paremaks praegu. Ma sain aru, et need kihlevad, mis nad siis sõbrannadega tegin, et panid selle kuskil klubis toime. Aga nüüd ta räägib meil siin mingi koolist ja nagu mingi huviringidest nagu. Ja no minu arvast see on nagu kordades hullem. Kujutage ette neid draamasid seal koolis või selles huviringis, kus nad käivad siis kõik. Karmen, palun, ole vait lihtsalt nagu... Kas on midagi tarka ka suust välja tuleb? Kuule Liise, jah, mul ei pruugi sealt suust midagi tarka välja tulla. Aga no erinevalt sinust, mul käib midagi seal sees ka ikka. No. See oli üldse, mille jaoks on vaja teha mingi kihvedus või musik, kes on kõige kool moment, siis ma olin nagu mingi... Okay. Nagu tundus natuke võibolla sõike võitsid lohakas. Ma vaja igastas läheb klubi nimes ülil! Ütle. Juba oleks. Ära ropenda. Mingi. Ma võin lugeda 1, 2, 3. Tavai, nii, ühesõnaga, saame klubi. Teeme kõik kõik ära. Kõik ja teeme hea peo. Tavai? Jah, tavai. Let's go. Tavai. No tundub, et Aadal hakkab varsti selg valutama. Ta lihtsalt rõvedalt kärrib seda praegu. Nagu. Viktoria on veel natuke roostes, aga noh, meil on alles esimene episood, anname talle natuke aega kohanemiseks. Õhtu hämaruses jõutakse Tartusse Konradi külaliskorterisse, et end peo jaoks valmis seada. Veteranist kosjasobitajana teab Ada väga hästi, et üks õige pidu algab ühest jahedast julgus snapsist. Oh my god! Kui siin seda ei ole, siis ma suren ära. Ja ei ole, ja ei ole! No okei, okay, no. Saate budget on meil siis teada. Ei suudeta isegi meie tegelastele siin väikse kesvamärjukesse ka külmkappi panna. No. Kaamerasilm märkab diivanile kerra tõmbunud Helenat, kes silm nähtavalt endast väljas. Mis küll juhtus? Täiesti pekkis, mis viga on. Ma mõtlesin, et tal on selle mingi Toomas, ega mingi teis selle vaata. Nagu Tartus ja Toomas ja mingi üle. Rannamaa, et Toomase nime pole ammu kuulnud küll. Aga no olge maus, et taaks rajureide külalisena päris hea kandidaat. Mõistan seda, ma olen ka väga emotsionaalne. Kurat, ma nõtsin fucking suure Kristo pärast, juu. Aada oleks siin nagu üks kõik, mis sellise lohutuse tuua siis Helenale, et miks ta emotsionaalne inimene on, et miks ta nutab aine. Ja siis ta lihtsalt ütles, et ma olen suure Kristo pärast nutnud, juu. No ma arvan, et Helenal hakkas kindlasti parem nüüd nagu. Mis mureks? On nii, et tervis on natuke kehva ja me jätan tulemata ja lihtsalt nii halb tunne on nagu. Ja siis mõned vangepool on minu eest ka pidu ainu ja ma ei saa aru, miks ma nutan, aga siuke altvedamistunne on vaata täiega, aga noh, läheb nagu läheb. Tead, paneme sinu eest pidu homme äkki. Jaa, kindlasti on parem olla ja siis me võtame kaasa su ja siis saame sinu eest kohale ja siis teeme topeltjärgiga. Ära üldse mõned seal. Aga emotsionaalne inimene nagu ta on, siis puhkis nutma ja ta ütles ka, et tal on sõik tunne, et ta nagu veab meid alt. Kas sa ei pöö nii kaugele? Ma ei saa tulla ju lähemale. Ma olen haiguskolle. No räägime siis sealt kaugusest. Kuulge aga cheers! Kahjuks Helena selkorral. Ei saa tulla lähemale, aga no, see, et sa just 2,5 tunnise sõidu nendega koos olid, no, see vist ei lähe arvesse. Ei. Aga no ma ei tea, no. Kuidagi väga kahtlane oli siin kõik praegu. Ma arvan, siin on ikkagi mingid muud teemad mängus, mida meie kindlasti ei tea. Ei. Aga no ma ei tea, see lihtsalt nagu see vibe, mis mulle nagu jäi praegu. Väga, väga sus. Aga vähemalt oleme samast toast tagasi, kus me olime ka eelmine aasta koos Andresega. Kui palju mälestusi lihtsalt. Kosja sobitamisel kaasa ei löö. Kindluse huvides saadame ta COVID-19 testi tegema. Teised Helena lahkumisest, aga ennast heidutada ei lase ning alustavad klubimineku ettevalmistustega. Makiaas ning väljakutsuv outfit on must be. Ada oskuslike käte all saab Karmen laitmatu meigi. Boom! Näed, juba peidus. No.
täitsa kena ju, oh my god. Siis loomulikku said loomulikku. Aada saab sellega teist väga hakkama. Ma olen varasemalt näinud, kuidas ta meiki teeb. Ei, see on aina laiga vaata mingi neid toore, kui mitte meil. Ei, jah, mulle see täiega meeldib. Sobib. Jah. Itäes sulle! Hakka me jooma ja lähme peole. Anne ei tule niimoodi peole. Nagu üldse ma outfit. Näitumis kodinatud. Victoria lihtsalt, las Aada räägib. Jäta kogu see vastutus Aadale. Aga sa tulid ja panen, et selge ja me vaatame, mis on siis meeste magnet. Okei. Nii, pane esimene selga ja show us. Tavai, tule välja. Kõik, et ta tuleb nüüd nagu see Aleksander vaata välja. Alex, tule, me oleme valmis. Very cute, very cute. Tee oma seksi luuki nüüd korra. Nice. Okei, näite järgmist. See oli palju parem. Mulle meeldib eelmine rohkem, sest hall ja hall. Jaa. Siis mina ütleks, et nii võiks jääda. Siis teeme nii. Tavai. Minekas ka. On aeg seada sammud ööklubi poole. Noori ootab legendaarne ööklubi Level. Tervist, kallid sõbrad, me oleme temperatuuri. Mina olen doktor Aivo Liit. Let's go! Me oleme need väljendid nii siis mõjuvõimseks teinud, et nad ikkagi elavad oma elu edasi. Aga no kui väga ma igatsesin võt seda laul, mis meil praegu käib taustal. See on see, mis rajureedeks teeb. Ta otsustab aega mitte raisata ning veab Karmenit mööda klubi ringi ning näitab erinevaid tõudäkkusid, kes tema arvates võiksid Karmenile sobida. Sellest küll saab Karmeni salapärane Mister 12. Kuid mustas särgis härrasmees ei soovi Karmeni kaaslaseks saada. Ja nii peavad suhtes asipunt renglid oma töödi jätkama. Ja ta see noormees, kes su selja taga on. Näitas ta keha! Karmen ei raiska aega ning alustab mõrgutustantsuga. Sellised meelad puusanõksud ei tohiks jätta kedagi külmaks. Ning potentsiaalseks salapäraseks Mister 12. Saab 23-aastane tartlane Kaupo. No kui keegi mind siukse nööri tõmbamis liigutusega enda juurde kutsuks, siis ma oleks ilmselt lihtsalt, et... ...kutustantsuga. Sellised meelad puusanõksud ei tohiks jätta kedagi külmaks. Töötan tootisfirmas masinoperaatorina. Vanus on 23, elan Tartus. No vähemalt tundub, et Eestis on oma Jesse Plemonsi doppelgänger ka olemas. Aga no Kaupo selle esmamulja järgi tundub selline suht nagu, ma ei tea, chill vend ole. Vaata, mis siit nüüd edasi saab. Ma ootan põnevusega. Nüüd ei ole aega raisata. Kohe viiakse noormees vippalasse, et uurida täpsemalt, mis mehega tegu ning kas temast ka Karmenile kaaslane võiks saada. Kui sa sobitajad? Roosid! Head pidu! Sa armasuke meesterahvasuke kutt armastus esimeses sõhukõigust. Meie Karmen siit on Tallinna tüdruk. Tallinnas. Aga samas bussi sõita on end 2 tundi, nii et... Et see neiu tundub süüb maatne ja vabameelne ja tore. Et siin võiks midagi pikemalt ikka areneda. Nii, ja mis sulle meeldis minu juures? Bro, rahu, relax nagu. Sa kohtasid teda 5 minutit tagasi levelis. Fucking levelis. Ja sa juba räägid siukest juttu nagu. Rahu, ainult rahu. Saaksid saada lasta õpetada. Kui ma niimoodi jätkesin, ma vist väga ei saa. Victoria on rajalt maha võtnud blond.
No jep, Karmen, et kui sa siin oled rajureede saates, levelis paned tina ja sama ajal otsid endale 12. Sihtmärki, siis see lasteaia õpetaja amet on natuke küsimärgi all, jah? Mindi nägu sa noormehe, kuid kahjuks tuleb tõdeda, et temast Viktoriale kaaslast ei saa. Ta ei võta vedu, ta kuidagi jahub mulle Veikost kogu aeg. Rannama ja Veikost, et ma ei tea, kas on mingisugused tunded veel seal veidus. Äkki. Viktoriaga ei jäta jonni ning mõni hetk hiljem teeb ta baarileti juures juttu juba 2 kompuga. Anu, kui see... Ma olen lihtsalt juutis jooke seal nagu. Vikil on oma vip, kus on joogid olemas. Ei, juudime teistelt jookene. Tema maitse on siis. Ega ma kätte ette ka ei pane. Objekti enda nukkud. Aga sa vaatad siukest enda. Ei ole. Ma ei näe, kui ta on. Kes peab pusaga klubisse? Ma kiitan kohe, ma näen. Ada ei kiida Viktoria valiku. Jah, no head referentsid meil siin, et kui inimene on pusaga klubis, siis vist on automaatselt kole lihtsalt. Aga no tavai, kui klubid siin kunagi uuesti lahti lähevad ja kui mind lambist nagu nii on siin juba koroonaorgiate korraldajaks teemeltatud, siis korraldame siis pusade orgiate peo. Lihtsalt kõik venad peavad pusades kohale ilmuma ja Aada saab esimesena kutse. Kut heaks ning sel korral jääb noormees, kel lootused juba kõrged, pika ninaga ning kaob nukralt klubi hämarusse. Kes tuleb klubi pusaga, on ju? Ei, no lihtsalt, vahet ei ole, mis stiil tal on, vaata. Mind nagu, võitlesin samamoodi 50 küsimused, et mulle meeldivad räigelt kutik, kes käivad pusade ja dressidega, vaata. Ma ei tea, mulle meeldib. Sa vaatad venda, kellel on... Sel ajal, kui Karmeni välja valitu Kaupo tualettruumis kölniveega end värskendab, on himurad leveli tantsulõvid Karmeni sisse piiranud. Kes tahab tantsida, kes pakub neiule jooki? Aga ettevaatliku neiuna Karmen küll joogist keeldub, kuid väikese tantsu vastu pole tal midagi. Mida ka seirime see, et mitu meest on ümber, kui läksin kohale ja võtsin kohe naise ja läksin tema krantsi, nii kõik meie kadusid. Kuigi Kaupol õnnestus noormehed enda välja valitu Karmeni lähedusest eemale... Oh, Kaupo liigutused lihtsalt. Ja no kohe näha, suur isane tuli tagasi ja nüüd kohe kõik vennad kadusid Karmeni juurest nagu. Peletada, siis ühele noormehele see vist ei sobinud. Tähelepanu äratamiseks proovib valges teesärgis noormes iharalt oma tuharaid Kaupo tuharate vastu hõõruda. Kuid tulutul, Kaupo tähelepanu on Karmenile suunatud. Vaikima, kiima! Kõik ära lihtsalt nagu, mis on siis? Kui sa võid nagu nii venna hotelli? Mul on mingi käe füüsika vaata. Ja nii lihtne ongi nagu. No see, kui Viktoria niimoodi käsi kokku lööb. See ei tuota kunagi head nagu. Mõtle, sa paned nagu klubis naisega siis tatte ja terve klubi lihtsalt haibib sind rõvedalt. See on suht kohuls tegelikult, see on suht kohuls. Peale sellist kirglikku suudlust oleks viimane aeg klubist lahkuda ning noormes kaasa meelitada, kes teab, äkki libiseb veel käest. Kas sa võtad oma osalise ja kaasase ja kaasa? Ma võtan ta kaasa ja Kaupo tuleb meiga kaasa ja Kaupo on selle karmistatud, et kaamerad on meil valmis. Kas ta tahab kaasa tulla? Jah, ma väga tahan. No väga hästi, esimene episood ja meil on juba kaaslane olemas põhimõtteliselt. Vaatame, kus siit asja edasi liigub. Kas tuleb see 12. Sahmakas ära või ei tule? Teie töö siin on tehtud! Edasi näen teie teha! Ööklubist level lahkutakse hea tuju ning ootusärevusega. Mis küll edasi juhtuma hakkab? Kui Kaupo teaks, et on vaid... Ma olen tõesti, see laulub väga igatsenud. Salapärane Mister 12.
aga mine sa tea, äkki mitte. Äkki sünnib siit midagi enamat kui tühipaljas kihlvedu. Äkki ongi noored leidnud teine teist igaveseks. Igatahes ööbimismaja jõudes suundub Karmen otsejoones magamistub. Mu voodi ootab mind juba. Oota, moonus. See lause, mida ma vist pärast igat pidu ütlen nagu. Sõbrad, sorry, aga kahjuks ma pean koju minema. Mu voodi ootab mind juba. Kaupas sa magad minuga siin toas. Sa magad akne ääres. Meil on juba kokku lepitud, kus sa magad. Okei, okay, akne ääres. Jah. Nagu väga meeldib, et ta tuli minuga kaasa. Tagasihoidlikult enda voodi poolele magama heitnud Kaupo hoiab küll Karmeniga minimaalset distantsi, kuid ikkagi distants. Kas tõesti jäädakse niisama magama? Ei mingit juttu isegi. Isegi hea tööd musi mitte. Viktoria ning Adatoas on samuti öörahu. Kuni... Palun, kas reaalselt kogu see episood keris tuure selle jaoks, et nad tulevad koju ja jäävad magama lihtsalt või? Või siis samas ma imesta, kui nad mängivad seda tavalise mehe Mairoldi ja Kerli ohkeid siin. Miks hakkavad kõrvalduast kostuma kahtlased helid? Siis hakkas juke andmine pihta. Viki üritas kuulata, üritas muga rääkida kõrval taada. Kuulame, kuulame, vaata, kas sa kuuled midagi, ma ei viitsinud. Ma olin nimesinud. Kes seda oleks võinud arvata, just uinuti tagasihoidlikult distantsi hoides. Nüüd aga kord Karmen peal ja Kaupo all, siis jälle Kaupo peal ja Karmen all. Karmen keskel, Kaupo vahel kuskil seal ja igal tahvel on lõpp ja algus, ei tea, mis siit saab. Oh, ja mis sa teed, kui äda käes on? Peab siis ära tegema selle nõksulna. Meie meedus hästi põnevalt, et siin läks öösel hästi hulluks madilistamises. Sai oldud vaevaras ja sai nauditud ja öörame. Mulje jättis väga hea, positiivse mulje ja ma väga nautisin. Kõik, mis mul ette taha ära tehti, ma olen kõikega absoluutselt väga rahul, mulle meeldib see. Ja ma loodan, et kui ma Kaupoga midagi äleneb, et siis see nagu tänu saatele ja ma saan nii-öelda ennast uhkusena tunda, et ma sain hakkama sellega. Karmen, no mul on hea meel, et sa oled uhke selle üle, et sa ravi reedes siis aknaid pesid. Mm-hmm. Aga no teate, ma tahaks lihtsalt püsti tõusta ja aplodeerida saate editorile. Ja miks ma aplodeerin on sellepärast, et ta pidi lihtsalt kogu nende asjatamisel läbi vaatama, selle kokku lõikama ja veel kokku lõikama niimoodi, et siis Maarjas Pärna voiceover läheks selle editiga kokku nagu. Sa pead ikka väga tugev inimene olema, et sellist asja läbi vaatama. Nii et ma arvan, me kõik peame saate editorile aplodeerima. Ma pean korra hingama pärast seda klippi, mis ma just vaatsin praegu. Oh jah. Halleluja! Rannamaja rajureed esimene paar on sündinud, Karmen ja Kaupo. See kindlasti ei jää ühe suhteks, see suhtus jääb pikemaks, ma arvan. No nii, minul oli teiega väga tore, et sinuga sa oled minu no. Ja sa oled. Ja loodan, et teil läheb hästi, ma loodan, et jääte ka suhtlema. Jääki midagi enamat veel. Ja. Eks anti informatsiooni teada ja pulmakutsed võib ka siis saata mulle e-mailile. aga teile... Ja head kohtingud teile siis. Koht. Olgu. Ja teilegi suur aitäh. Loodame, et näeme veel. Ja ikka. Ja. Meeldiv oli teiega. Ja väga meeldiv oli. Mõnus õhtu. Kuulega. Okei. Tšauki. Saatest lahkutakse käsi käes ning jääme lootma, et see liit jääb kestma pikkadeks aastateks. Ma arvan, et kõik tartukad vihkavad neid paare, kes on nagu mingi... Mulle muisime suudleme täpselt samamoodi nagu suudlevate tudengite kuju. Aga milline bänger esimene episood?
Sõna otseses mõttes. Pigem see oli ikkagi väga ootamist väärt. Aga no selline saigi siis meie tänane video. Uusi episoode saate vaadata Go3-s ette. Ja mõtlesin, et mingi episoodi võiks siis kellegiga koos ka teha, nii et antke mulle teada, keda te siis minu kõrvale näha sooviksite ja kellega me võiks siis seda Rannamaja rajureedet koos vaadata. Aga kas midagi, kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et see järgmist videot maha ei magaks. Aga seni, olge tublid! Ciao, bocca.